Salut tudoù, hirio e fiv un tamm muioc'h an traoù e Tuto Breizh, emaomp war ur vag evit mont e fin tout ar bed. Neuze hon eus kemeret ar vag evit mont betek Enez Eusa. Neuze a zo an enez eus Breizh ar muiañ da gornog hag a zo an hini diwezhañ a-raok bezañ e Stadoù-Unanet. Ret oa din degas lunedoù heul am eus disoñjet. Bras-spontus an amzer c'hoazh evel atav e Breizh. Hein. Yes. Setu, arruet omp war Enez Eusa, neuze un enez ha n'eo ket ken bras, met bras a-walc'h memestra, daou gilometrad war pevar. Me neuze, me 'm eus c'hoant mont pelloc'h c'hoazh, me 'm eus c'hoant mont ar muiañ posubl da Gornog. Neuze ez eomp e penn tout Enez Eusa. Neuze deomp dezhi da gentañ d'ar vourc'h e Lampaul. Brav-spontus an enez. Am eus gwelet dija dañvad a zo memes tra brudet-tre war enez Eusa. Met pegen brav, pegen brav an enez. Erruet omp neuze e Lampaul, a zo bourc'h enez Eusa. Hag e oa anvet e-giz-se, rak e oa bez eus bet unan eus an iliz a oa anvet Sant-Paol hag a zo deuet amañ evit lakaat an dud da vezañ gant ar relijion katolik neuze ar vor a zo anvet gantañ. Amañ eo e-lec'h ma omp erruet hag neuze amañ emañ ar vourc'h ha neuze an dra eo e-kreiz ar c'hrank neuze an dra a vez anvet an enez krank evit ar stumm. Ha neuze pelec'h 'm eus c'hoant mont-me? 'm eus c'hoant mont amañ tout e dour-tan an Ividig a zo an hini a zo ar pellañ posupl da Gornog ha se 'm eus c'hoant ober. Ne yin ket kuit hep mont ar pellañ posupl da Gornog. Setu, 'm eus kavet unan a zo bet jentil a-walc'h evit kas ac'hanomp gant e c'harr-tan betek fin an enez. Posibl eo da welet ar Statue de la Liberté. Ya, amañ, mais un tamm pelloc'h, quoi. Ah, un tamm pelloc'h. Un tamm pelloc'h, ya. New York, tost-tre, quoi. Tost-tre. Dreist. Ba, deomp da wel. Tu zo mont pelloc'h pe pelec'h eo ar c'horn, pelec'h emañ ar c'hornôg? Ar c'hornôg amañ. Amañ. Penaos eo ar vuhez war an enez disheñvel-tre rak eo disheñvel-tre etre c'hwec'h miz e-pad ar goañv ha c'hwec'h miz e-pad an hañv. Ret eo da labour pa ez eus kalz tud war Eusa ha goude pa n'eus den ebet ben, o kousket un tammig. Just a-walc'h e-pad ar goañv pa n'eus ket mui den ebet, n'eo ket re kalet, re start. Gant an arneo, an amzer a-fet nompas gwelet tud nevez. Ma, se zo me zo ganet e Eusa. Aesoc'h eo evidoun bezañ e Eusa e-pad tout ar bloaz. N'eo ket memes mod evit an den o tont eus an douar bras. Me amañ Emaomp e dour-tan an Nividig. Petra c'hoarvez pa, pa 'z eo an arneo kentañ eus, eus ar goañv? Tout an dud eus ça o tont amañ evit welet ar mor. Ha neuze, farsus eo, rak bep bloaz e vez gwelet ar memes tra, bep bloaz ez eomp quoi. C'est ur kustum. Setu deuet on a-benn da vont ar pellañ posupl da Gornog neuze e fin ar bed pe penn kentañ ar bed e hervez vez gwelet an traoù. Ar pezh zo sur eo enez Eusa ez eus ur bern traoù da welet, ur bern traoù d'ober. An dud a zo sympa kenañ ha neuze ret e vo din dont en-dro ma 'm eus c'hoant dizoleiñ muioc'h an enez. Eus ur bern traoù, ez eus tu komz eus ur bern traoù, met oa ket amzer evit tout. Achu an abadenn evidon hag ret eo din mont en-dro evit kemer ar vag neuze ken ar c'hentañ tro tudoù.